Teˇ kaˬ le lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ na g'uˇ awˬ hk'e awˉ lawˉ peu bon lawˬ laˇ ve hk'a shuˍ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ ti pa leh kanˉ te caˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a shiˍ taˍ cawˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, nawˬ ve passport k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hpanˍ tuˬ ve lehˬ maꞈ, visa k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ g'a ve lehˬ maꞈ, kanˉ leh caˉ daꞈ ve shaˍ sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yanˇ le le nawˬ geh teˇ geh cawˬ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˇ nawˬ ve shaˍ sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ meˆ tuˬ kuˇ sheˍ leh hk'e, nawˬ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, kanˉ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ kanˉ ca laˇ ve agency teˇ hpaˍ awˬ hk'e, nawˬ ve passport teˇ hpaˍ, visa, work permit teˇ hpaˍ ka veu laˇ haꞈ shaˉ taˍ laˇ k'oˆ law k'o taˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kanˉ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e maˇ cuˇ ka veu laˇ k'oˆ law k'o, nawˬ g'a piˇ-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, kanˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ hk'e hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ k'o, nawˬ ve passport, visa, work permit teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve law k'o, ngaˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ laˇ tehꞈ teˇ hkui teˇ hkui na nyi piˇ tuˬ taˇ leuˉ mehˍ. Nawˬ ve shaˍ sheˍ teˇ hpaˍ nawˬ loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kanˉ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e maˇ piˇ laˇ ve law k'o, kanˉ shehˍ hpaˇ chi lehˬ teh taˍ ve awˬ liˇ uˉ peˍ deˬ htaꞈ te yaꞈ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, shaˍ sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ meˆ tuˬ hk'a dehꞈ kuˇ sheˍ leh hk'e, nawˬ awˬ to hk'aw teˇ maˬ peuˬ k'o, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ teˇ maˬ te piˇ, teˇ maˬ piˇ taˉ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ca te ve maˇ k'oˆ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ ve htaꞈ teˇ nyi g'a jehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ jehˇ ve awˬ nyi htaꞈ kaꞈ g'a jehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ leh jehˇ ve awˬ nyi htaˇ kanˉ te g'a te law k'o kaꞈ, uˉ peˍ deˬ hk'aw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve htaꞈ nyi law k'o, awˬ leuˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, maˇ oˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw shehˆ nyi awˬ hk'oˆ maˇ chehˇ sha ve law k'o, yawˇ hui k'oˆ taˍ ve saˍ laꞈ g'oˍ geh ထောက်ခံစာ ca yuˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hk'e လူမှုဖူလုံရေး awˬ moˍ k'oˆ ve ka piˇ paˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve g'aˇ hpfuhˇ 1 ရာခိုင်နှုန်း hk'e htaꞈ ca keu taˍ law k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paw ve awˬ yanˇ htaˇ a hkaw-anˬ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve mvuhˇmiˬ law k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ hu la-oˬ ve htaꞈ g'a shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ lo laˬ ve le htaꞈ chaꞈ nyi sheˍ leh hk'e, yawˇ laˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, chi hk'e hpehꞈ la ve k'o, hk'a dehꞈ na nyi. Nawˬ hui maˇ chehˇ sha k'o kaꞈ, nawˬ hui g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ha pa ve teˇ pawˆ g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ g'a ve law k'o, nawˬ hui awˬ hk'e baˬ liꞈ k'uˉ htaꞈ te, nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ hk'aw teˇ caˉ te leh keu tcuh tehꞈ k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ k'o, nawˬ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi nawˬ guiˇ toˇ gaˇ kuiˬ awˬ guiˇ toˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e nawˬ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Kanˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ kanˉ maˇ te tcuh gaˇ-oˬ ve law k'o kaꞈ, teˇ ha pa ကြိုတင် leh naˉ neˬ le, nawˬ kanˉ maˇ te shawˉ teˇ ha pa law k'o, nawˬ kanˉ taˇ te la loˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ k'oˆ laˇ ve law k'o, yawˇ lehˬ teh taˍ ve awˬ liˇ uˉ peˍ deˬ leh maˇ hawꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui lehˬ awˬ hk'oˆ lo k'ai leh ca hto maˍ piˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, chaw kaꞈ ceh teˇ hkui jehˇ yoˬ le. Nawˬ hui maˇ na g'a kuiˬ cawˬ ve law k'o, awˬ hawˉ lo comment bvuhꞈ sheˍ leh hk'e, na nyi hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ chi ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ ve awˬ moˍ lehˬ, Lahu Media Ministry awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a ga laˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Shawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a yoˬ le. Bye bye.